O Tripura rangchak ha, chwng le Tripura hani bwsa, chwng le tamni bagwi swraimung nangnani nangkha? Chwng le tamni bagwi swraimung nangjak hai khe twrwk twrwk komorwi thangnani nangkha? Eba buini bai ungkulugo tonwijagwi tongnani nangkha? Juda juda swngmung chini khao tabuk. Hapang khao eba hapang swlaijago, phiyaba hapang khaui swlaijakma hai kheno Tiprasarokni talikha birman le tabuk phano se swlaijakya khun. Abo haino chini Swrangchati TV channel ni camera o kasai phaiuka Belonia sub zonal 37 Risimuk block bai khopjak Haptapara ADC village ni mangpili tini tubui phaikha. O kamio tongnairokni nok kwrwi, chana mai kwrwi. Tabuk masingni kwchangmani jorani ri kutung ma chumya ma kanya. Tongna nok kaham kwrwi, haikheno basra tonglaijaio Tiprasarok. Kwrwi nok huk, kwrwi pherang chati, kaham nungjaknai twini sep kwrwi, kaham lama kwrwi. Buni amchai swlaijak phano swlaijakya khun Haptapara ADC village ni. O thaio thangwi manwikha khoroknwi kwrwija nukhungni kothomano. Gitamala Tripura tei khoroksa wngkha Subho Mohan Tripura. Borok khoroknwini bisingo Gitamala Tripura wngkha bo khoroksa randijwk. Randijwk phano randijwkni je bata manthai tongmani abo manya, rega samung khlai rwjakya, nok huk manya. Tei khoroksa Subho Mohan Tripura hwnkhe bini nukhungni borokrokno twino nok nukhung chalogwi tongjago. Bo khoroksa tangwi chanai phano se bini ration card le APL se. Bui chakri khlai twtwi se APL card mano, phiya bo le samung khaiwi tangwi chanai twtwi se APL card khai rwjago. Bolongni mui kwthwng wa huk khlaiwi hatio phalwi se nukhung pusi jao. Nukya borokni kwpal hamyani birimanno bwskango chongmari. Phiya Tiprasarokno omo hai khe tumungno toni toni khele borok tei bo bodolno budrwno, bo haphangno tubuno hasteo swngmung achaijak. Abo hai kheno kwbangma kok, kwbangma uansukmung, kwbangma swngmung Tiprasarokni khao tabuk chongmario se kok sasinai, o kwlwkjak, o usrajak Tiprasarok. Lamsogo joto Swrangchati nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk sorokno ang tini Swrangchati habanokni wngwi phai sobaijak, Kolen Tripura. Chwng yang nugwi mankhana direct, ang tini phai sobaijak Belonia ekdom last simana ba last paithak hwnwi mano. Belonia under ni Panchayat khe Kailash Nagar ADC village, o kamini para, e kamini mung khe Haptabari. Oro ang tini phaimani kaisano uddesho ba kaisano tei kaisa kokno tei phaimani tamoni hwnkhe tabok Tripura hasteo BJP, IPFT phaimani 5 bosor karana nangkha, karani nai tongkha. Bwskango Chongbari, Bidhan Sabha tei aro 2 mas. O Haptabari ADC village ni lukurok BJP IPFT sorkar phaimani yagulo tamo tamo se mankha eba tamo tamo rwjakkha. Kunu jwngjal le tongna, jwngjal kwrwi chwng abono tini tisagwi norokni bwskango phunuknani bagwi ang phai sobaijak Haptabari ADC village o. Chwng tisai phunuknai norokno mangpili, Haptabari ADC village ni mangpili no, chini Tiprasarok bwswk jora tei jwngjal. Boro thu, boro cha, tama khlaiwi boroni income tamo. Chwng obono twiwi tini phunuknai hwnwi phaijak Haptabari ADC village o. Puilani sini paithak jora manjak tongdi Swrangchati habanokni bisingtwi hambai. Tabok phai sobaijak yango debra phaising khongsa nok nugwi mankha norok, oro kha khlaiyo, tabok su jora. Tripura hasteo BJP, IPFT phaimani yagulo bo tabuk jora kunu sorkarni torof thaya kunu sujug subida manya eba kunu nok khongsama manya. Abo hai ang kha khlaiyo, chwng yango nok malik bachai tongjak, abo bai kisa kok thaisa thainwi swngwi nailainai, tamo sepsa mankha Tripura hasteo je BJP, IPFT. Borok kathalaiwi, duita party kaisa ekta party thangwi samai tanglaiwi borok je sajak tongo Tripura hasteni lukurokni jwngjalno sogorwnai hwnwi. Chwng phaidi chwng tabuk yang thaisa thainwi kok salainai, bo tamo sujug subida manha, tamo manya. Puila lamsogo Swrangchati habanokni bisingtwi baino. Bini mung? Ani mung Gitamala Tripura. Parani mung le? Tabari. Muktabari. Ang tabuk je phaimani pore iri nuha je nini nok huk kwrwi ba nok sisela bisela, abo le nini nok dina boroni nok? Nini nok. Nwng kunu tabuk 5 bosor ha je Tripura o BJP IPFT kainwi patiwi, kainwi patino ekjuk khlaiwi phaimani sorkar khamani pore nwng kunu sujog subida rok de manha? Manya, nokbo manya. Kisa bakhang go jaga sa. Nok rok de manha? Nok manjakya. Nokbo manya. Tamo tamo manha nwng e BJP sorkar phaiwi? Kisa chwngno pura srai srai khlai lukurokno bo sai khna rwdi. Tamo tamo manha, tamo tamo manjak. Ani chala bo kwrwi are are hinwi sa. Ani chala kwrwi bwsa bo hwnwi ma. Bwsa bo buhunai ma. Nini chalai bo thwi thangjak. Chala thwijak. Bai bwswk bosor ha thwimani? 2014 thwiyo ta 2022, 23 choli. Tamorok khlai cha nwng? Kam, samung rok le borok rok tang cha? Rega hwnna rega ta. Kuno rega rok ma khlai ya. Nwng je randi chwngni batta ba video o batta ba hwnwi mana, video o batta rok de ma? Age habo tabo hapya batta bo bondo wngkha. Nwng to hisab khlailai sani thangkalai kaisa kwrwisa borok, abo bai pasapasi randi bo randi swk. Nwng to sorkar bo naithai kwlaio ba nwng nok khungsalai rwni nai. Nwng to hisab khlailai sani thangkalai kaisa kwrwisa borok, abo bai pasapasi randi bo randi swk. Nwng to sorkar bo naithai kwlaio ba nwng nok khungsalai rwni nai. Nwng o sorkar phaimani pore nwng kuno party ni neta rokno de sajak, nwng ani nok hok kwrwi ano nok rwdi rok hwnwi? Mui tongo sajak. Sajak. Mane samani pore bok tamo hwnwi sa? Kagoj rijak, kagoj sopajak. Ani phajak. Nwngwi baha je borok noroni e para, hapta parani borokni joto document rwnai rok boklai manha de? Bo no manjak de? Manjak bo to, manjak bo to. Manjak bo to, manjak bo to. Ponchai le borok kala jong ne? Kailasnagar. Kailasnagar. Emne nwng tamorok khlaisa, mane, nini jaga jumi ba robar rok de? Maha kwrwi, robar bo kwrwi. Nini bwsa bwtwi rok lekhorok de pore? Pore mani class 9 re pore, ang pore rwma dia. Ta bwrwi bwsa class 5. Mane tamo hwnai nini rang puisa kwrwi ba nukhung chultini bagwi? Twi rok le boroni nwng? Twi supply ni. Supply ni. Nwng to sinai je nwng to oroni parani borok, hapta parani borok. Oro bwswk jora tei Tiprasa rokni, chini Tiprasa rokni tamo hwnai masiya, malwngya, bwswk jora tei jwngjal, bwswk jora tei problem nai tong? Tongo de, problem rok tongo de, e para go kuno problem rok tong? Nwng disa borok, nok huk kwrwi, masiya, malwngya, tabo to matsingni jora, kwchang mani jora. Ani nang jora sama ang boroni no samya khe. Borok mati maja, mati maja. Buini mung le? Ani bung Gita Mala. Nwng to tabok bo tama sanai je tabok BJP IPFT phaimani pore 5 bosor kaha, aro 2 mas matro swkango Bidhan Sabha ba chongmari wngnani nai tongo. Tei nwng to tabuk je 5 bosor phaimani pore bo nwng habo manja. Nwng tabuk to bortomano BJP IPFT sorkar tongo. Nwng borokno tama kok kwcharnai ba tama sanna muchung nwng je tabuk boni sorkar phaibo moha manja na tei nwng tama sanna muchung? Tama sanai nwng bono? Tama sanai. Nini kuno nok huk kwrwi nwng aborokno tei tama sanna muchung? Nini camera bwskango sanai. 5 bosor kaha, aro 2 mas matro swkango Bidhan Sabha ba chongmari wngnani nai tongo. Tei nwng to tabuk je 5 bosor phaimani pore bo nwng habo manja. Nwng tabuk to bortomano BJP IPFT sorkar tongo. Nwng borokno tama kok kwcharnai ba tama sanna muchung nwng je tabuk boni sorkar phaibo moha manja na tei nwng tama sanna muchung? Tama sanai nwng bono? Tama sanai. Nini kuno nok huk kwrwi nwng aborokno tei tama sanna muchung? chini camera bwskango sadi. Nwng kono sujug subida rok de manani muchung? Sujug subida nok manani muchung. Nok de manani muchung? Nok manani muchung. Age thik mote randi bata mano, bidhuba bata mano, ta thik mote manja, abo nwng thik khlai manani muchung? Manani muchung. Sonni nok. Khanai mankhana, khapangni takhuk tei bukhuk songno, chini yang kaisa bai, bai chwng kok samani bisingtwi saimankha je Tripura hasteo BJP IPFT sorkar phaimani yagulo bo tabuk 5 bosor kai tongkha. Kunu sorkarni torof theke mungsabo manya. Bo kaisa randijwk. Haiphano randijwk wngnale angsala khungsa rwna nango. Yang tini bai khana nok rok barai, yang to sela bisra nok rok naidi. Bini kunu chala bo kwrwi. Bo simi tei bini khoroksa chala tei khoroksa bwrwi. Yang bo naidi, nugwi mankhana norok yang bo sonni nok. Kunu bui hai khe building ni noklai hwnliya. Half building khai je twi tabok tini nok tabok je sorkarni nok manwi tongnai abo hai, abo risa kusi kwrwi suru sonni nok se. Norok nukkhana khapangni takhuk tei bukhuk songno chini Tiprasa rok je Belonia last paithak ba last simana je Hattabari ADC village ni lukurok bo jagani twi leng tong. Norok yango, ang camera chaloknani hwnna je yango kisa naidi, twi bo kuno anytime manthokya borokni twi thopsa thopsa se okhoro kuno, tamo hwnnai o twi no lwnghalai bwswk jora tei borok ongwi mannai, hamya chaya rok. Chwng abono twi kisa yang chini kaka bachajak chwng bo bai kok thaisa thainwi salaiyano, bo bwswk bosor romwi oroni twi leng tong, borok kuno sujug subida de man ba sorkarni torof thika kuno sep sarok de man, abono chwng swngwi nailainai. Puila kakano mung swngnai, nini mung? Subham Honpura. Parani mung? Hattabra. Nwng oroni bwswk bosor romwi je twi je thopsa thopsa khlai kwlai tongnai, obono nwng lwi tong bwswk bosor romwi? 4 bosor. 4 bosor romwi. Nok tamo oroni sara aro kuno noni supply pipe ba tanki ni ba kol ni twi aro di sara kwrwi de? Kwrwi. Mono no malwng? Mono malwng. Tei oroni le halai je rurugwi pha ongwi mano, ongna bwle? Tamo khai khai ba, kwrwi khlai. No kuno norokni tamo hwnai je party ni leader ba party ni neta, chairman, member parani norokni je Hattabari ni chairman ba member no nok kuno twi rokni kam twi marokni bagwi salak de? Salak rwya. Saibo rwya. Bwswk salano nwng je tabok nwng twi lwngnai jaga bai nini nok? Ai sala sman. Bwswk kilometer? 5-6 kilometer? 5-6 kilometer wngnai. 5-6 kilometer wngnai. Ai nwng je tamo hwnai je norni oro bwswk jora twi, tamo hwnai, sujug subida ro manya? Manya. Ko poribar tong no oro? Oro ang noha phai tong phai da. Emne joto mili bwswk poribar tong na? 80, 100 tong na. 80 theke 100 poribar. Tei 80 theke je 100 poribar bok tama oroni de twi lwng na, alada alada khai joto? Iro lwngya. Boni senta kol tong. Kol tongo. Yang tes ya. Kosto khlai tongo. Ai nwng je tamo hwnai iro to tabok to kwchangma matsini din tabok to ya. Manya. Ko poribar tong no iro? Iro ang noha phai tong phai da. Emne joto mili bwswk poribar tong na? 80, 100 tong na. 80 theke 100 poribar. Tei 80 theke je 100 poribar bok tama oroni de twi lwng na, alada alada khai joto? Iro lwngya. Boni senta kol tong. Kol tong. Yang tes ya. Kosto khlai tongo. Ai nwng je tamo hwnai iro to tabok to kwchangma matsini din tabok to teibo kisa kwchasa manthai tongmano ba Phagun Chaitra masa hala borino twi rok nwng? Ba aro kasal, kasal manthok le. Oro twi manthokya? Oro twi manthokya. Manthokya, manthokya mane pura twi ranai thango? Twi ranai thango. Toile emne tamorok khlaisa? Ai, warok bukhurok kanwi masa hwle, tei ni tamo khlai, khuk khlaisa. Khuk? Khuk waro. Khukni bade aro kuno? Kwrwi. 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 Nwng tabok oroni je nogo thani, o lama lai barai, kuno lama gam dei na tama? Bethiya. Lama bo bethiya. Lama bethiya. To, tama han? Subha Mohan. Subha Mohan Tripura. Are nwng tabok to chini Tripura rajyo ba Tripura haste BJP IPFT sorkar tongo. Nwng borokni thani tama sanai je nini, nwng tei twini manwi tongmani nwng kunu aro jaga tholo tei gamo tei manwi muchungo nwng kunu tei tama sanai muchungo sorkarno? Ang twi gam sango. Twi gam. Twi gam malani. Twi gam malani. Nini kunu basa bwtwi rok lekha pora rok tong? Kwrwi. Kwrwi. Tei pori ba khemari rak mai dimi jora pori khemari rak. Joto nini poribar joto rini twi lengo na? Kuno kuno somoi waisa wainwi kuno hamja chaya rok wngo? Wngo. No je rini dogono thangro. Twi gam sango. Twi gam. Twi gam malani. Twi gam malani. Nini kuno basa bwtwi rok lekha pora rok tong? Kwrwi. Kwrwi. Tei pori ba khemari rak mai dimi jora pori khemari rak. Joto nini poribar joto rini twi lengo na? Kuno kuno somoi waisa wainwi kuno hamja chaya rok wngo? Wngo. No je rini dogono thangro bosoro sal? Salo gari bhara 30 taka lago. Tar mane romdi je 10 theke 15 kilometer na? Bo division kalaima? Bilonia. Bilonia. Ponchai ya? Ponchai. Kailasnagar. Kailasnagar. Nugui mankhana ba khanai mankhana khapani takhuk tei bukhuk sorokno norok chini yang kaka bai chwng kok sagwi sai mankha je borok oro 20 theke, sorry, 80 theke 100 poribar wngnano oroni twi ling tongmani. Haiphano kunu sorkar rok borokni jwngjal nukya eba nugui dei rwya na nukya rwya borokno twini sep sap rok. Chwng tabok bini nogo bo thangnai, bini nogo thangwi bo, bo tamo khlai tong, chini kaka tamo khlai tong, tamo khlai cha, bahai khe bo bini nukhungno chalai tong chwng abono bo phunuknai. Norok manjai tongdi Srangjati habanok bai puilani simi paithak jora, hambai. Wa tam hai bono boro phal? Waisa gramo ma thai bali ma phale. Bwswk sal tamo bo bazarno kano? Norlowa. Norlowa. Alai je hapta pari bai Norlowa bazar bwswk salano? Bwswk kilometer rok na? Salano. Chwng lai, chwng phaimani prai 10 theke 15 kilometer. Gari bhara 20 taka la. Chwng nukha je 10 theke 15 kilometer wngo, thik na bwle na? Ai oro bwswk poribar tong je hapta pari o? 60 poribar. 60 poribar. Bok bwrwi nwng jesa je sujug subida manya sorkarni nogro? Mano borok, nwng manya. Mannai borok mano, manya borok manya. Ai nwng kuno parani, para kuno chairman member tongna bwle no? Patini chairman member le tong? Sir, ang kwrwi. He, nwng gya mane norani hapta pari patini chairman member tongna bwle no? Tongo. Ai nwng bono tamo hannai nini kwsa sak sorkarni torof theke jate sujug subida mannai, mannani disa khlai ba nogro man disa khlai nwng kuno borokno thairogwi sajak? Sajakya. Sajakya. Nwng tamo kha khlai salagyani baide rwya na sai se rwya? Sai bok sajakya. Nwng age ro thang janai jak de bo? Janai jak. Janai jak. Ponchai le boro nini? Ponchai. Kailasnagar. Naitongpara o. Kailasnagar. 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 Lai tini tamoro kam khlai ha nwng? Abo je nwng mani nwng lai tongjana norok tang tong. Mane pherai phai tongha. Ro tongthai? Ro tongthai. Tei tamo hannai nini basa bwtwi rok kuno lekha de pore? Poriya. Poriya. Nwng tamani bai pore romya, nwng chalai maya? Chalai maya, wngwi pore maya. Nwng kwrwi, kwrwi wngwi chalai maya na? Kwrwi wngwi. Ai nwng tamo sanai tabok je aro Bidhan Sabha vote aro matro 2 mas. Tei tabok to BJP, IPFT sorkar tongo bortomano Tripura o. Nwng borokni thani tamo sanai, nwng je sujog subida manjana twiwi nini twi ongtho ba current de tong? Kwrwi. Current bo kwrwi? Current bo kwrwi. Current ongtho ba nok ongtho manani bai tamo sanai, tamo sanai nwng se, tini je tabok bortomano BJP sorkar tongnai rokno. Tamo sanai nwng nok manja rokno twiwi. Ano nok ha rwdi hinwi sanai tei bwle. Nok ha manani musugo. Prai aro ban kwraham Mandanpur. Aro twi lwngjaknai le? Twi lwngjaknai. Mandanpur. Current le? Current bo. Current banai age nini bwsa bodra lekha pore kuk. Tabok to nini current kwrwi, sibon tama khlai le pore. Warok tanai boirok prai maro. Ai noksing bisi current kwrwi tama khlai lekha pore age. Sati bai ma pore. Sati bai. Kerasi bai. Kerasi bai. Sati mwchangwi ma pore. Nwng oro phaimani bosor bosor wngjak hin? 4 bosor. 4 bosor wngjak kuno current rok bai, current rok manja? Manja. Nini kuno card rok tong? Card rok tong, ration card? Ration card tongo. APL na BPL? APL rok. Bwswk taka dam mairok manna? 3 tiya. 3 taka. Rega ni kuno rega rok de ma khlai? Rega tang regi. Job card kwrwi de? Tongo. Rega ma tangya? Borok ma tang de? Ma tang. Nwng tani ma tangya? Tai jakya song. Tang ma tang. Tamo mwng han kakani? Suba Mohan Tripura. Khabani takhuk tei bukhuk soro noro yang khanai mankhana chini kaka tamo saka bo oro phaimani, para katal se phaimani bo je samani 4 bosor, 4 bosorni simi 5 bosor wng tongkha. Haiphano bo kunu CPM sorkar o tongphuru bo mungsa sepsan maya, nok hindi, twi hindi, ba pherang sade current hindi, kunu sepsan maya. Tabok o je CPM sorkar solaijagwi, CPM party solaijagwi tabok pura haste o kwtal, kwtal party phaikha ba BJP, IPFT, kainwi milogwi, kainwi party milogwi, kaisa party wngwi phaimani BJP sorkar hwnwi. O je BJP sorkar phaimani pore bo 5 bosor wng tongkha, haiphano kaka Suba Mohan Tripura, bini mung Suba Mohan Tripura, bo tabok mungsa bo manya hinwi sao. Norok bo nugwi mankha, chwng phuluk kha norokno je buroni nok huk kwrwi, buro tong, buro cha, chini mangpili o norok nugwi mankha. Chwng agini sini bo koktwma manjak, chwngno koktwma rohorwi tongo, Haptabari ADC village ni lukurok. Haiphano ang kisa jora rok kwrwini bagwi phaimaya, ang tini oro jora lagai phaikha, abo kaisa Belonia ni last simana ba last paithak simana kwlaio. Norok nugwi mankha na chini Swrangchati haborokni bisingtwi bwswk chini Tiprasa rok jwngjal wng tong. Vote ma rwgo joto bo, hai phano vote rwgwi kunu je party phano kaplai wngmani pore chini vote rwnai Tiprasa. Tai jakya song. Tai ma ta. Tamo mwng han kakani? Suba Mohan Tripura. Khabani takhuk tei bukhuk soro nono yang khanai mankha na chini kaka tamo saka bo oro phaimani, para katal se phaimani bo je samani 4 bosor, 4 bosorni simi 5 bosor wng tongkha. Hai phano bo kunu CPM sorkar o tongphuru bo mungsa sepsan maya, nok hindi, twi hindi, ba pherang sade current hindi, kunu sepsan maya. Tabok o je CPM sorkar solaijagwi, CPM party solaijagwi tabok Tripura haste o kwtal, kwtal party phaikha ba BJP, IPFT, kainwi milogwi, kainwi party milogwi, kaisa party wngwi phaimani BJP sorkar hwnwi. O je BJP sorkar phaimani pore bo 5 bosor wng tongkha, hai phano kaka Suba Mohan Tripura, bini mung Suba Mohan Tripura, bo tabok mungsa bo manya hinwi sao. Norok bo nugwi mankha na, chwng phuluk kha norokno je buroni nok huk kwrwi, buro tong, buro cha, chini mangpili o norok nugwi mankha na. Chwng Agini sini bo koktwma manjak, chwngno koktwma rohorwi tongo, Haptabari ADC village ni lukurok. Hai phano ang kisa jora rok kwrwini bagwi phaimaya, ang tini oro jora lagai phaikha, obo kaisa Belonia ni last simana ba last paithak simana kwlaio. Norok nugwi mankha na chini Swrangchati habanokni bisingtwi bwswk chini Tiprasa rok jwngjal wng tong. Vote ma rwgo joto bo, hai phano vote rwgwi kunu je party phano kwplai wngmani pore chini vote rwnai Tiprasa rokno siniya, hai phano sujog subida rok rwya. Tamani bagwi abai khe khlai tongna nangkha chini Tiprasa rokno, jate swraimung manjak hai se ong tong se tabuk kisa twrwk twrwk khai komorwi thang tongo. Sujog subida manya, jwngjal tongo, wa tanwi chai tongo, nok tongjanai, nok khe sonna, abo hai rok kwbangma tongo.